Sao kebo saya je bo kwchak, bo kuphur, bo kwkhrang, bo kormo hwnwi saya. Abo Tiprani tei Bubagra naharma nangmaya. Aboni bagwino thansa. A thansa jagao kebo kiba individual takhuk tei bukhukrok judi no bono uansukmani chaya wng tongkha, kiba thansa no borok kebeng kha, kiba thansa no borok bengai kha, hwnkhe chwng a borok no chwng ma bujuthai khlaio. Tamoni bagwi hwnkha khe thansa ang tabuk je samani Tripura ni je brand name, o brand name kaisa no Tripura hasteni laibuma no change khaiwi swlai pohor rwi mannai. Otherwise, chwng salaio je dini simi chwng Tripura chini kingdom tongmani je dini simi chwng bai thango, a dini simi no chwng mwnago hapjak. Tini chwng kwrwi wngmani karon tamo? Je dino chwng Bharat ha bai chwng habo, a jorano chini rang puisa bo kwmai thangbai. Chwng agi khwnao, chwng rang gola phobo. Tamoni bagwi rang gola pho? Chini tongmani bara, chamani bara no se je bisi tongmano se chwng rang gola no phobo. A rangni je value je tongmani agi tini kwrwi kha. Chwng je dino chwng chini raja, chini Maharani Kanchanprabha Devi je dino sign khaio India bai, a dini simino chini o rangni value zero wng thangkha. Hwnkhe chwng chini swngchar, chini nukhung khamani a dini simi si, nukhung kwtal khamani a dini simi si. Aboni bagwino nukhungni manwi khwnwi ajinani hwnkha khe khub leru. Leru thaisa chwng khana khoroksa chini takhuk, mane 25 bosor opposition o tongwino, sorkar kwrwino choba khai phaikha. Tabuk khana phuru paikha. Mane 24 bosor mane bwswk bo one generation. One generation bo fight khai phaikha dophani bagwi. One generation je kunu dophani kwmai judi tongkha khe a dopharok kintu bisi kwmanani dwgliya. Abo hai situation o phai sok paikha. A jagao no tini chini o Tripura ni brand name je thansa tini kubui wngwi achai phai. O kubui no chwng tini mankha khe, o pohor ni light no chwng tini mankha khe, chwng mokol nuknai. Chini joto mwnago tonwi chwngno je khaui tonmani, joto chini no segwi nai tongwi mani, abono chwng jotono phirogwi manai hwnwi chwng Tripura abono poito chao. Tabuk chwng nugo, ADC o kwbangma administrations default implement khaijakya, act swlamjakya, ain swlamjakya, sepsak swlamjakya, aboni bagwi ADC tabuk 35 bosor lai thangkha, tabuk I think 40 bosor habwi tongwi tongo. O jagao kuno ain swlamjakya. Aboni bagwi tini ADC kuno dino develop wngwi maya. Autonomous District Council tamoni bagwi rwba? Omo kaisa particular norok borokni bagwi. Nokni borokno oro achukdi, norokni borokno obono implement khaidi, norokno development khaidi. O jagao chwng nugo, tini chini borok chwng develop khaimaya. Ang thanai bo meeting o bo o kok no ma sao. Jaga bangnai se sabo, state jaga bago. SDM se jaga malik. Hwnkhe state se jaga malik hwnkha khe Autonomous District Council je tongmani, a je Sixth Schedule paragraph 3 o je swijak tongmani, ADC has the power to enact law for the land allotment and land distribution. A ain se tabuk lang swlamjakya hwnkhe ba borokno ang bagwi mansini sa. Hwnkhe tabuk swk jora aro kwchak rok aswk sorkar chai phaikha. Borok tabuk laga a ain no pass khai maya. Aboni bagwi tini ADC ni under o chwng belai khe tola kwlwgwi chwng ma tongkha. Aboni bagwino tini o je chini thansa, bo joto kusu khlai manai. Jese constitution ni je under tongmani, jese Autonomous District Council Sixth Schedule ni je under tongmani, bono chwng implement khlainai. Abo chini poito kwrak, abo chini swmai. Abo sabo khlai manai, sudu Tipra simi no borok khlai manai. Aboni bagwi no ang tini norokno ma koi. Tini chwng khwnao jera chwng alliance jagao. Chwng khai to bwkha kuphur, bubagra bwkha kuphur. Chini joto Tipra ni leader rok bwkha kuphur. Chwng je jagao chini borok ni bagwi hwnkhe chwng thango, chwng sao, khlai, khub khlai. A jagao tini je chini alliance wng tongnai rok, borok judi no chwngno use khaiwi chini bangra twi borok silekokno thangkha hwnkha kai. Chwng saimanai saborok, hwnkhe chwng abono twi no chwng borokno hamjakma bai se chwng ma tubunai. Aboni bagwi no norokni dayitto, each and every individual ni dayitto tamo je norok tini oro je complain rwmani kiba share khlaiwi report rwmani, borokno thangwi se norok ma bujuk thai kwlai. Borok thangwi bujuk di khe ground o reality o obo bahai scenario wngwi tongo. Amo ahai khe wnglai chalai glak takhuk. Chwng bai chwng tini tamoni bagwi mwkhang somlaina ba? Hai da? Chwng hamjakma twi khe borokno bujugwi chwng ma tubunai. Aboni bagwino a jaga norok ta selengjak di, aro ta joli lai di, borokno bujuk di. Karon thansa tini Khumulwngo 24 tarikh o gathering mani a thansa brand name twi no tini bubagra naharwi to borok tini bangwi borok phaiwi. A kha bachamano chwng teibo je jagao khobor sogwiya, chini borok siya, chwng aro thangwi khobor ma wngkha pusuknai tei borokno chwng ma tubunai. Aboni bagwino norokni thani je differentiation je tongmani, ang kha khlaio norok abono hama lobdi. Amtwi rokno je chwng hunger khaiyawi, chwng selfish wngyawi, chwng greedy wngyawi, chwng sacrifice ma khaithai kwlai. Sacrifice mane tamo? Ani je share ang je masana tongmani, nangkha ang chaiwi kari phano ang tei khoroksa no ma charwnai. Abo ahai khe se chwng sacrifice ma khainai dophani bagwi. Aboni bagwino a jagao leadership ni hwnwi judi no naina thangkha khe, nini samung kaham chama tongkha khe automatically dopha nono no leader chongo. Abo se. Ala kha khaio tabuk phano non bwskango oro bachai kok sai tong phano leader hwnkhe sabo ba? Leader hwnkha khe norok se samung khainai se. Chwng ba a samungno implement khaiwi chwng kisa lead khainai abo se. Phunukna se lama. Aboni bagwino kha khaio. Chini thani je tabuk je Tipra Motha o je tabuk je leader phaibaimani particular nwng uansuk naidi chini Ato Animesh no. Engineer paiwi All India o chakri khaiwi abono yakarwi se dophano samung khaina phai. MLA wngkha 5 bosor, aboni pore ex MLA wngwi tongkha dophani bagwi. Norok nugwi tongna tini YouTube rogo, news rogo, talk show rogo bo bahai khe kok sa, bahai khe bo chini borokni bagwi choba khaina bagwi, chini borokno kaham jaga o lama kaham develop tubuna bagwi, thangsama jaga tubuna bagwi bo abono swrai swrai kheno sao. Kebono kiriwi, kebono khogwi saya tongya bwle. Hwnkhe bo bini ahai dorlok tini lakh lakh income khai tongo. Bo bwswkma pension manwi swngcharno choliwi tongo. Obo ahai learned bororok phaiwi samung khaimani nugwi tongo sudu tini chini bororok. Thansa o phaiya tongna mano ba? Maya. Aboni bagwino borokno nuhurwino thansa hwnwi ma phaio. Ei abono bubagra bo sio. Bo borokno tubui, bo borok bai chwng samung khai man. Aboni bagwino bo joto leader no ringo, phaidi. Chwng baksa khai samung khlai lainai hwnwi. Aboni bagwino tini chwng ma uansukthai kwlaio. Chini leadership no chwng with pure transparency khe chwng carry out ma khainai. Chwng respect ma rwlainai, ma mani lainai, Leader no maniya khai respect rwma kwrwi khe, leader rok bo public no respect rwma kwrwi maniya hwnkha khai, a motha thangsawi thangmaya. Aboni bagwino norok discipline narwgwi samung tanglaidi. Discipline no twiwi, respect no twiwi kami amchai rogo je siya rokno siridi. Haikhe o je chini thansa ni je brand, jagao chini borok rok kubuino thangsanai hinwi sai man tongo. Aboni bagwi thangsanai, hwnkhe a jaga phai chwng pal khe samung khai manai twi khe norok joto jagao each and every corner o hapdi. Tabukni je o ADC ni election belai khe important, tamoni bagwi important? Chwng joto aswk bosor chaya khlaijagwi tongmani, chaya administration khlaijak tongmani, abono chwng mas khlai sinai. Haikhe se chwng development twi manai. Tamo norok bo sai mano, 100 roster ADC o ki abo implement nang ba? Tamoni bagwi 100 roster no nang? Joto se chini borok chini bagwi si. Hingke chwng to aro kono dino 100 roster ni point aro first phaiya bole. Hingke tini chwng state o jeta 100 roster point abono twi je reservation hakhe choli tongmani, abono se tini ADC o khlai tongo. Sabo khlai? O je aro je montri achuk tongnai rok, je administration chalok tongnai rok, borok power kwrwi, borok sisi siya hwnkha khe, hwnkhe chini borok ba siya no se chwng vote rw chwng aro achuk rw, hai khe chwng thangsa se nama, hwnkhe tabukle chwng sai mano, Tipra Motha aborokno chwng change khainai. Chwng change khai joto evil je ADC o administration choli tongmani, ministry je choli tongmani, chwng abono pura swkama khir bainai. Swkamawi je kubui tongmano chwng abono implement khainai. Aboni bagwino chini teibo kwbangma demand tongnai, jephru chini election ni manifesto phainai, aphuru chwng joto kuchuk frame khai chwng clear khe chini borokno chwng phunugwi rwnai. Aboni bagwino uansukdi norok lera yaui samung khlaidi kaham khe, samung khlaiwi chini sikla sikli rokno bwskango tei tubudi. Kami amchoi thani hingsa hingsino pogwi thani, bono kaisa hamya sao, ta kaisa no kaham sao, abo hai khlai twi joto no thangsa khai hamjagwi o thansa ni meaning no twi chwng samung ma khlainai. Hwnkhe tini o jaga o aswk kok saliya. Aswk sawino chini ata teibo kaham khe explanation khlai nono sawano, aswk saino ang ani kisisa kok sabono orono bathai rwswk.